Nagkadto sa probinsya ang anay presidente kang pungsod Pilipinas nga si Joseph Estrada kang nagligad nga Lunes. Si Estrada ang gin-imaw man nanday Senator Loren Legarda kag Makati Mayor Jejomar Binay. Si Erap ang nag-abot sa San Jose paagi sa ana private plane kag pagkaraban pakadto sa banwa kang Sibalom kag sa Polytechnic State College of Antique ukon PSCA. Nagdiretso man ang anay presidente sa San Jose sa pag-atender sa sangka malipuot nga programa sa ABJ Freedom Park kag tigayon man naghiwat kang sangka press conference sa mga miyembro kang media. Pagkahapon, nagdiretso sa banwa kang Hamtic si Estrada, kag tigayon man nga nagdiretso sa syudad kang Iloilo. Nag-imaw man sa paglibot ni Estrada si anay ambasador kag senador Ernesto Maceda. Nagpabutyag si Maceda nga ang paglibot ni Estrada ang ika-64 nga sa mga probinsya sa bug-os nga pungsod. Ang dyang paglibot ang ginatawag ni Estrada nga lakbay pasasalamat sa mga pumuluyo nga apisar tana dya ang gin-akusar kang korupsyon kag napriso, padayon sa gihapon nga nagasuporta ang mga pumuluyo. Sa patag politika, ginpabutyag ni Estrada ang ana plano nga magdalagan liwan sa pagkapresidente, bangod sa wara nagabuylog ang oposisyon sa pagpili kang sara lamang nga kandidato para sa 2010 election. I said to myself that I'm released, I'll go around the country and thank our people for their continued support even if at the time when I was incarcerated. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa lahat, lalo na din sa Antique. Nakita ko rin, malaki ang boto nakuha dito ni Doktor Roy tsaka ni Jinggoy. Kaya isa ito sa mga lalawigan na mahal na mahal ko rin. So, right now, we have, at the same time, we are feeling the pulse of the people, and in all the provinces that we have been, you could see that there are really hatred among our countrymen. So many are out of jobs, so many are experiencing hunger, and we can feel that. Kaya, I'm very sure that come 2010, it will be an opposition year, and we have our two presidential candidates here. Ano yung kung sakaling tatakbo ako, siyempre sa opposition naman nanggagaling yung magiging base ko. At sa ngayon, wala pa hong nag-i-slide down to the vice presidency. Lahat po kandidato sa pagka-presidente. Kaya hindi ko po masasabi sa inyo kung sino ang magiging running mate ko. Ang plano ni Erap ang ginalantaw nga magapabutyag sa mga miyembro kang oposisyon nga dapat run magbuylog agud islan ang nagapungko sa poder kang gobyerno. Gin-ayo man ni Estrada sa mga pumuluyo sa pagpili kang mga kandidato sa oposisyon sa sunod nga eleksyon, kag pagatutukan gid nanda ang pagpiniliay kang mga kandidato sa lokal nga lebel. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.